Kamu sedang batuk atau bersin? Tahukah kamu, saat kamu batuk atau bersin, terjadi pelepasan virus dan bakteri yang berasal dari pernafasan, baik melalui udara ataupun cairan dari dalam tubuh kamu, yang dapat menular pada orang lain. Tapi, kamu dapat mencegahnya dengan melakukan etika batuk dan bersin yang benar berikut ini. Saat batuk dan bersin, gunakan masker. Tutup mulut dan hidung dengan lengan atas bagian dalam. Tutup mulut dan hidung menggunakan tisu. Jangan lupa membuangnya di tempat sampah. Cuci tangan dengan sabun di air mengalir.